Assalamualaikum. Di ma lah tingga Piak Daud, kecek urang di Pakanbaru ko. Piak. Lah tibo Piak Daud siko, Piak? Daud. Ado nampak ero. Walah panek mancari ka kamari. Lah tibo di Pandam tu tadi, tibo di Rengkal. Ado sobok ero. Itu lah saminggu kecek urang siko. Sia main-main bau dari tadi, eh? Sia main bau padau, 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 eh, cek. Sia main bau itu? Awak tak lalu aja, nah. Sia main itu? Main mangadu lalu, eh. Sia tu? Ado urang maimbau, sia nampak di ma? Eh, oh, Aciak. Aciak, eh. Masuak, Aciak, masuak. Tanyo ka urang. Lah, itu tanyo ka urang. Itu di batatanyo tu ka sobok tu mah. Untuang ado sobok tetangga situ tinggal ya, Cak. Ayo masuaklah, Cak. Ayo, lamo nak sobok. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tahun 2000. Lupo, malah lah lamo lah takana tahun bara. Tahun 2000 kan? Tahun 2000, pamutihan tu lah pulang, Cak, lah? Alah. Lah. Lah. Ah, berarti tahun 2000, tahun 2000-an tu, 2004 pamutihan tu. 2004, eh? 2004, yo. Berarti, yo, 2002 di sini, hampir 2 tahun sini. 2 tahun, eh? Iya. Iyo. Patuiklah mancaliak-caliak, eh, ado padang balang, ndak ado nan nampak. Kami canai pagi, ndak ado nampak. Biaso nampak. Biaso, Cak, duduak dekat-dekat ati. Ah, iyo. Ado leh. Kama lah, Cak? Kue, kama, Cak, tu? Lari. Lari, Cak, tu. Langsung pulang. Ya, ka kampuang ka Pakanbaru? Langsung ka Padang. Ka Padang. Oh, manatak di Padang? Manatak di Padang. Manjahit di Padang. Manjahit di Padang? Iyo. Oh, apo jahit tu? Pakai anu, pakai sekolah ini. Pakai sekolah. Borong-borong sekolah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ambo tatanyo ka urang di kama lah, Cak, kama lah, Cak. Cuma ko kama-kama, eh, marantau ka lua negeri, kan? Iyo, iyo, iyo. Padang. Kiro lamo di Padang, kiro di gampo-gampo. Gampo 2009. Di Gampo Gadang. Pokoknyo iyolah, Gampo Gadang 2009. Tu. Oh, iyo, 2009. Ah, 2009, ambo di Dumai tu, bisuak ambo masuak. Eh, pas hari gampo tu ambo masuak ka Malaysia. Masuak, eh? Yo. Oh. Ah. Najak gampo gitu, parah gampo gitu, 2009 tu. 2009 tu, yo? Yo. Ah, 2009 bolah siko yo tu. Lah rumah kah? Ah, baru mano nyo? Baru mambangun. Baru mambangun, yo. Baru mambangun rumah kadai tu nah. Iyo. Kini rumah tu basewaan? Ado basewaan tigo pintu. Kini kosong ciek. Satu aja, Cak. Iyo. Itu petak. Ini berapa sewa tu? Sewa kan, ah, salenggang. Sabulan. Sabulan. 500 sabulan. Lengkap fasilitas ya. Iyo, kan. Nah, ado, ah, listrik, WC lah, itu lah, perabot ado, ro. Iyo, perabot kan ngap. Iyo. Karena mama ajak itu ibo ado urang. Mama nak tahu dia urang kan, tu dia lagi malam ni kan. Iyo, batua tu. Lah itu lo pasaran. Iyo. Rumah tu yang sangat asli lah. Jadi, kini ko di Pekanbaru ko, Cak, apo usaho nan apo, eh? Nan sadang bak kini, ah, usaho kini ko? Kalau awak kini ko buka permak lepis sajo. Permak lepis? Oh, lokasi, eh? Lokasi di Pasar Taratak Buluah. Pasar Taratak Buluah? Iyo. Oh, ko di PKN ko, ah? Ah, jauah tu. Sabalun PKN? Lewat Kubang saketek. Oh, lewat Kubang saketek. Oh. Pinggir jalan. Iyo, iyo. Itulah, cak kan awak ka Pekanbaru ko, macam mana, ji karajo lo, mah, karajo awak. Kalau bos mah karajo, cek karajo apo, yo, deh? Karajo apo, cek nak kiro bos lah, pokoknyo karajo. Kalau paluah, itu lah. Kalau nak paluah, nasihat urang. Iyolah. Macam tu kesehatan badan tu, ndak? Makan lalok, makan lalok, kan senang, senang lah deh tu. Susah lah deh. Panyakik deh. Iyo. Jadi, di Taratak Buluah namo e. Iyo, Pasar Taratak Buluah. Pasar, memang di pasar je? Iyo, dakek, iyo, awak dah, agak, iyo, bara meter lah di pasar tu, anggaran. Oh. Jarak saketek lah, 20 meter, 500 meter lah. Bako agak ka pinggir tu, cek baliau bana di kota. Mano di sinan lo awak apuak dulu, baa namo tu. Urang rumah urang situ dulu kan. Oh. Iyo, iyo. Jadi diajak ka situ dulu, tingga sabalun situ kan di Pasar Pusat dulu. Pasar Pusat, yo, Pasar Kodim. Ah, yo, Pasar Pusat. Pasar Pusat. Yo, Pasar Pusat bana tu. Iyo. Manggaleh situ dulu tu, manggaleh lado, manggaleh bawang. Iyo, iyo. Manggaleh harian lah. Manggaleh lauak. Iyo, manggaleh lauak. Itulah, baa caro. Lah saminggu siko lah karajo. Ah, karajo. Karajo ni mano jalan lah tu. Yo, jalan ni, panek lah awak jalan ni. Kok atau tarompa lah, nano lah tipih lah. Lah tabuak. Dek bajalan je ni Pekanbaru tabuak tarompa. Iyo. Makan. Tabuak sabalah, oh, kok bajalan saminggu tabuak sabalah leh. Sudah tu, ndak ado tarompa jalan leh. Iyolah. Iyo. Kaki ayam jalan leh. Iyo, iyo. Nah, itulah. Macam. Jadi urang, ado urang nan duduak-duduak, ado di Pekanbaru ko, karajo urang sado pai. Iyolah, sibuk karajo masing-masing. Iyo, ndak ado nan santai, ndak mode di anu doh, Cak. Di ma? Ndak di mode di lapau lah. Di lapau? Di Penda. Iyo. Di lapau je lah, lapau kacang je lah, lapau bingin. Iyo, dari pagi. Dari pagi sampai lo malam. Sibuk aja. Sibuk lapau. Mancing anguik, eh. Patang tambah lagi. Iyo. Mancing anguik. Mancing anguik tu. Apo kau tu? Di ma tanah sia lapau ni, Bang? Di ma tanah kini ko yang balapau, sia ko? Ah, sia lah tu? Menantu. Ica lah, Ica. Ica nak. Ica nak. Tak lah, Pak. Salah tahu balapau kini, saya indak lah. Oh, sia nak lapau? Nan rami nah menantu siapo? Kanakan si Ripin. Ceramah. Anak Mariati. Ceramah. Iyo, ceramah. Ceramah apo kan? Ah, itu rami kadai tu. Ah, ceramah tu, iyo, lengkap kadai. Ado cukuik, ado main karatu tu, nan nak. Lengkap, main koa, main karatu. Domino, iyo, sampai pagi. Nasi goreng ado. Lala bulek, bawang ado, sabananyo ado. Ah, itu kadai nan nampak nan rami malam ni kan. Itu banyak yo urang kadai, tapi nan rami tu. Cenan lo pi ka kadai ceramah tu, kecek urang sampai pagi tu kan. Iyo. Itu lo cenan. Iyo. Urang lah lamo nak pulang ko, lupo imbau yo awak. Imbau ti lah lupo jan urang, lupo awak. Imbau lah biaso lupo awak. Dah lah lupo yo awak, nah, deh. Dah war. Dah sabuik imbau tu ti lah, yo, dah war, yo. Dah war. Kalau urang lupo yo lah awak. Yo lah, salamo dua ribu bara pulang? 2016. Ah, 2016 pulang. Inilah 2002, kan masuk 2023 lah. Iyo. Hampir sano 8 tahun lah. Iyo. Awak je lah lamo dah sobok dah. Iyo lah, lamo lah sajak Malaysia, tapi 2000 sano mah, cek macam, 2002. 2002. Ha, 2002 nak 2002 dah, 2002. Iyo lah, lah. Tahun 2002. Lah, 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 18 tahun. Ha, itu deh. Anak ko nan gadang tu umur 18 tahun tu. Iyo, iyo, iyo. Ajo Darak di ma kini? Ajo Darak kini jadi muncak di kampuang. Di kampuang, eh? Nyo rumah data. Iyo, di data, yo. Iyo, kini nyo acok yo baliak-baliak ka Baringin, cok yo, Teluk Pompang. Oh, manatap di kampuang, yo? Iyo, di kampuang. Kalau siapo dia, di anu, dak, si Tasir di ma, di Batam? Tasir. Tasir Pulau Rupat. Di Pulau Rupat. Yo, ngalih nasi. Ngalih nasi. Yo. Siapo saya, si Yang Kamek? Yang Kamek di Bagan Api-api. Iyo, iyo. Mando cak mah? Iyo, mando. Kalau yang Kamek tu di muko e, abang mando cak e, kalau lapangan dah Kamek dah. Iyo, iyo. Itu di muko e. Kalau di muko e. Sagan, sagan awak kan? Sagan awak. Iyo, mando. Kalau dulu, ayo kawan deh. Iyo. Ayo kawan deh kan? Iyo, iyo. Tak jadi, yo. Iyo. Jadi, Yo Amaik ma, yo Amaik ni ado. Yo Amaik di Sarolangun samo Adiak Talib. Apo usaho itu? Nyo ngalih jam. Oh, mangalih jam. Di Pasar Sarolangun. Ha. Ado nomor HP? Jarang aktif. Jarang. Jarang. Nanti mau cari nomor. Siapo yang lah maningga? Si Eri lah maningga. Mangko dia lah. Di Malaysia ningga? Iyo. Indak, di kampuang dah. Ini sakik, apo sakik? Sakik tu, bek kampuang, ningga di Seluang Kerunak ningga. Oh. Covid. Jadi, apo, Cak? Lakok taruih sajo den tu. Janyo dah kadar tu tadi. Apo kadarnyo den? Iyo. Lah di atas kau tu lah, lah ditanamnyo sado itu. Apo tanamnyo? Tanamnyo apo, bayu. Bayu, gambia. Gambia, pinang. Sado tanamnyo. Lah panuah ado lah, ado cadang itu. Kalau di panjang yo, umua nanti tu bayu tu batang, bisa gawe satu batang tu, Pak. Iyo. Oh. Nanti tu pinang sabalik. Iyo, iyo. Lakuak magadang, ndak ado jadi nak. Lakuak magadang lah tiga. Tiga. Samo jo anu tu, lakuak tantalang. Iyo. Lakuak peka. Iyo. Lakuak para tu tingga, ndak ado tu. Ndak ado. Urang lah lari tabang ambuih ka rantau sadonyo lah. Patang tu, ndak ado nan lah maningga, kan. Nan olah dulu. Iyo. Nan olah dulu tu lakuak magadang tuangku kasiak tu. Iyo. Nan jadi tu kan, sonjong baringin tu sajo. Sonjong baringin tu? Iyo. Siapo jadi yang ini? Nan, anu, anak Pak Sungsung. Oh, siapo? Iwan. Indak. Si, anu, Si Wan. Mel. Oh, si Mel. Si Mel jadian. Iyo. Oh, si Mel jadi kampuang si Mel ni. Iyo. Kalau si Wan tu, inyo kapalo pemuda di daerah Beringin tu. Iyo, nampak, inyo kapalo pemuda. Inyo di Pekanbaru ko mah. Inyo apo? Inyo travel, manajer travel di Pekanbaru. Kini tu? Si Wan tu yo. Travel apo ni? Travel, inyo apo, ka apo? Di Mangguang apo? Oh, di Mangguang. Iyo. Koko tak jalan-jalan, apo, jalan Pepayang. Oh. Jalan Pepayang lah. Iyo, iyo. Oh, inyo pernah aja mau travel, tak? Inyo sebagai agen, inyo apo? Inyo, sekarang inyo supir. Oh, iyo, supir. Tapi inyo agen lah, inyo agen. Oh. Kalau si Anai di mana ni? Si Anai Kalimantan. Si Tatik Kalimantan. Pindah lah dari Si Tuti di Batam. Masih sehat tu. Sehat tu lah. Iyo, nan patang lah, hubungan lah, bukan lagi. Lai apo? Komunikasi di grup lai, grup WA lai. Iyo. Lai, apo, baralek di kampuang lai pulang. Ah, iyo. Itu namanya, ada persatuan awak gitu. Iyo. Sado urang awak di Pakan ko banyak aja nak, banyak awak Pakan ko. Banyak lah, cuman tu tampek tu jauah-jauah anda. Jarak awak jauah-jauah, yo? Jauah-jauah jarak. Kadang ado yang tinggal di Kulim, iyo, ado tinggal di Panam. Macam Tek Pariang, Kusiden tu Panam deh. Nah, di Panam tu. Jauah, mai di hampir 2 jam kini je. Jauah dia, iyo. Sanai. Daerah sini aja tu. Panai di Garuda Sakti. Garuda Sakti. Nuan? Nuan mau di Cipulir. Cipulir. Ndak di Cipulir, di Pasar Kodim. Pasar. Gagasan Jakarta. Beko nampak dengan Cipulir di ma, awak ka cacak tu. Acik nama ayah lah, yo. Nuan di Pasar Kodim. Oh, si Jun di kampuang, eh? Si Jun di kampuang. Iyo, iyo. Karena banyak lah awak di Pakan, tapi nak anu, awak nak kurang anu nampak tu, awak. Iyo. Kadang nan gadang tu nah, kadang tak, iyo, kalau maharahan kan. Iyo. Maharahan untuk bersatu tu. Iyo, iyo. Tapi Pak Nai lain, Pak. Pak Nai lain aktif di organisasi. Di organisasi, iyo, PKDP. Iyo, PKDP. Iyo, lagi nampak tu. Iyo. Lain di arah-arahnyo. Iyo. Cuma nyo sorang kan tentunyo, apo, sulik nyo manyatukan tentang banyak warga awak kan. Iyo, betul. Ko untuak anu nan gadang, persatuan nan gadang, Mak M ko, anu ko, mamak tadi tu. Suku Peliang kan? Peliang. Suku Peliang seluruh Riau. Iyo. Riau tamasuak Dumai, Duri, Bengkale. Iyo. Nah. Tangan monyet. Jadi kini ko di Malaysia tu buka usaho apo je? Sabananyo apo je, awak manjaik, jadi ado tukang, ado tukang jaik, buek baju senek-senek lah. Iyo. Banyak lah ado senek-senek. Kadang tu ado urang manambahan pesanan kan. Iyo. Kadang-kadang mantang tu awak putih-putih kan. Iyo. Sudah bukan kau lihat lah, bawah tu. Iyo, ndak talok dipaso. Iyo, kalau dulu buliah lah. Iyo. Kalau dulu bisa siap namo baju tu nan balai-lai cari. Nan balai-lai, iyo. Nah, iyo. Kini ndak bisa, anam ndak siap. Iyo, lah payah awak deh. Iyo. Itu pula alah batupang mato jo karapi tu. Iyo. Mangantuak eh, kalau lah tuo ko, cik. Iyo, banyak macam. Ha, ambiak karapi, pang sikocek, ka masih, alah, sakang tu lagi, apo, ancok tu kan. Baa. Iyo, batua. Nah. Lah tibo lah di maso, kan? Tibo di maso, yo. Kini tanago pindah ka anak-anak awak ni. Nah, iyo. Pulang kampuang, nanti cak samo pulang sih. Baa, caliak kampuang awak tu. Bilo rencana? Rencana bulan Muluik pulang, cak. Bulan Muluik? Bulan Muluik, nangko lauak, Pak. Ah, jadi, insyaallah. Iyo. Jajak salamaik pulang. Jago dek cak, aman tanah, mo jago cak. Deh, deh, deh. Ko ado urang manangkok lauak, ko nan mancilok lauak, ko dilakak palo yo batu. Iyolah. Diapan kapalo yo batu. Dulu pas. Iyo. Nan lamo ka sarentak. Sarentak. Nah. Iki kode ko, misalnyo contoh. Iyo. Ah, hari Jumaik balauak pagi jam 6. Sado jam 6 kalua. Iyo. Nah, seperti itu, nak muah doh. Iyo. Oke, kami lah dah kami. Dilam ko ka suduik urang tu sudah ni. Ambuik kacau, yo kan? Sia nan ambuik kacau tu, lambuik ka suduik. Tapi alhamdulillah, patang ko lai aman-aman aja. Aman-aman. Lah bara taun kan aman-aman. Inyo caliak pemuda awak. Kadang kalau pemuda awak tegas, Iyo. Tegas lah jadinyo kan. Iyolah. Urang ikuik aturan. Tapi kalau pemuda lo ambuik cabuah, Nah, lah kacau. Kacau tu. Iyo, lah kacau lah bawahan. Iyo. Lah samo bondong sado itu. Bondong aia, bondong dadak, yo kan? Iyo. Tu payah awak dek tu. Tu nan ado makan lauak warga awak tu. Nan ado pai lauak tu kan? Nyo lah cilok dulu. Lah dulu diambiak, yo. Iyo. Lah dikanyang ni, paruik dulu disakang, lauak tu kalau magang, saminggu ka muluik. Iyo. Atau nan urang muluik ni ado pai lauak tu, masiak sia nan sambarang ni. Lo masiak talua, lo masiak talua kan. Iyo. Nah, namanya. Jadi, yang rumah di Mudiak siapo nunggu kini? Ndak ado. Rumah tingga aja. Tingga aja. Tingga, ndak ado, ndak ado. Adiak-adiak di Pekanbaru sudah lah. Aduh. Di Pekanbaru. Ado surang di Muaro Bungo. Siapo nan di Muaro Bungo? Siapo tu? Sidai. Sidai, yo? Yo, Sidai. Nan laki urang Padang Gawi, Sungai Basa? Sungai Basa tu lah ningga. Hah? Sidi Alam lah ningga. Iyo, Sidi Alam, iyo. Ah, ningga. Lah, anu, lah, sampai tahu. Masih di Muaro Bungo, yo? Muaro Bungo nyo baanak tigo, nyo ado surang malam tu bajalan. Di ma di Muaro Bungo tu? Di Muaro Bungo lamo, yo, Muaro Bungo. Pasa. Di pasa Pasa bawah, dulu pasa bawah. Ado tu pindah ka tapi jalan. Sinan tu oto ka Jakarta lalu depan kadai tu, muko kadai tu. Berarti ado basobok Sudirman, ndak tahu. Sudirman acok duo kadai tu. Oh, iyo. Kalau nyo ningga. Iyo, iyo. Oh. Acok duo kadai tu. Oh. Acok kana, wah. Iyo, iyo, iyo. Nyo lai pernah sampai di Sudirman, anak tu lagi ndak ado siko, Cok. Warga Sungai Wai, inyo lah, Cok. Inyo cok malu pulang dia. Pulang dia, dia. Pulang duo kadai tu, inyo banyak kawan duo kadai tu. Iyo, iyo. Kini ndak ado lai. Mak Ali. Iyo. Cuman, Mak Ali lah ningga. Iyo. Kadai nasi, nasi goreng Pak Putri namonyo. Nasi, oh, iyo. Nasi goreng Pak Putri. Pak Putri. Nah, di Muaro Bungo. Jalan Gadang tu, iyo, tapi Jalan Gadang tu, iyo. Iyo, travel baranti, banyak tu urang awak pribadi tu baranti sinan tu, makan sinan kadai dia. Iyo, iyo. Nah, jadi di Malaysia kami batigo. Iyo, Malaysia batigo. Sia surang tu, sih? Si nan bungsu, si Yes. Iyo. Si Danila, ambo. Iyo, iyo. Kalau di siko, si Ram. Iyo, si Auf. Si Auf, Tono, Toni. Ah, Tono tu di ma ni, yo? Tono di Sungai Mulia. Mangaleh dah? Yo, mangaleh ka Bang Arian. Tono samo Toni. Oh, samo Toni. Yo. Jadi, samando ciek lo ni, mah? Siapo namo? Oh, Macang, anak pitam. Yo. Anak pitam. Yo, dekat. Iyo, iyo. Samando ciek. Dakek si, apo tu masuak, dakek Studio Beliau nyo, studio Beliau malam tu dakek kanai siapa nyo dulu. Iyo, iyo. Ah, sudah ko, Cak. Kito samo-samo pulang kampuang, Cak. Iyolah. Ah, lah tagak baliak kampuang. Lamo na kampuang ko ndak jajak, ko lupo ko. Kan ndak takana kampuang lai. Iyolah. Cubo suruah mau, mana ini Sungai Lawai? Ah, batanyolah Sungai Lawai ka urang kan. Malu, eh, Wak, eh. Malu, eh. Ambo duo kali satahun pulang. Boleh. Kali satahun, kadang duo kali. Patang tu sabalum poso pulang. Bagalek siapo gitu. Supek Narida anak e kawin. Oh, ni. Sabalum poso. Sabalum poso, sabulan ka poso gitu. Jadi gayo patang ko, wak, ndak pulang doh, sabab lah lamo raso di kampuang lai. Sabulan baru pulang. Sabulan, iyo. Nah, sudah lah, nyo ongkoh 500 pulang. Tanam tu, ya lah. Lah, ciek kito anu dulu yo. Ka di agak batanang dulu, nanti cari hari yo pulang, pulang nanti gayo, ko gayo, ko bulan bulek, bulan bulek cak pulang nak. Iyo, bulan bulek lah, ambil awak ya. Ah, iyolah, oke, cak yo. Iyo. Oke.